Peb noj mus, qab dhau, noj mus tau nqeeb. Qab dhau. Tus no yog npawg Loob Nkaus. Peb muab nram no los. Qab tiag kwv tij. Peb mus tau nqeeb. Tau yaim nplooj lawm. Peb ob peb tej, tej pob kub ob peb tej tes. Npawg Loob Nkaus muab no. Peb tej. Qab tiag zib no. No npawg Loob Nkaus. Qab dhau. Qab tiag. Qab cuag zib mus. Qab yam zib mus, mus tau qeeb thiab tiag. Qab tshaj plaws na, qhov no na. Saib kuv no nej saib os. Tiag li. Noj dua thiab. Saib na, hais tiag cov hauv no los ntag. Saib na. Qab tshaj plaws. Tiag li na. Tau noj ntau nws kub siab tsis lav. Nej, kub siab mus ntuav li ntuav tej nrad thiab mas laj. Qab tiag. Zib mus, mus tau nqeeb na no na. Cov no yog cov nas me nyuam cov no na. No, cov nas me nyuam, cov mus tseem nyob no na. No cov zib, peb yeej noj tsis taus li. Peb no kwv tij sawv daws. Twb tas no. Daws tiag. Daws tiag tiag li. Noj tsis tau li. Txhob noj, txhob noj ib pliag kuv kub siab. Noj no. Tiag. Noj, noj, peb ntuav. Noj kav noj tau. Noj tiag, noj tiag qhov xoov. Kooj. Kuv kub siab kuv koj li. Tsis tau kub. Lawv kub noj tiag. Tau xoov. Koj tau kub. Kuv noj kiag ntag. Kuv seb. Zib nrog tas. Looj, qhov me nyuam rau koj. Qhov me nyuam rau koj. Peb ua zib hab yom. Rau hauv daim nplooj tsam yeej zib nrog tas. Yeej yog tas thiab. No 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 no. Kwv tij na, zib mus tau nqeeb na. Xyov na. Koj tau ua los? Koj cov diam. Tsaus ntuj kuv ua peb caug, peb txheeb diam no tab. Koj taus lub ua tog kev los, ua tau lub ntawd puv kuv rov qab mus taus lub hlub. Ua tau lub ntawd puv thiab, ua tau ob lub puv. Me nyuam mab qus, yog me nyuam mab qus. Zib mas, zib mas, nrog nrog no los. Cov me nyuam no koj sua. Peb tsis yuav thiab cov no. Nyuj li lawm. Nrhiav li mus ntej. Xuas tes xwb thiaj. No, mus. Veev. Teb chaws, teb chaws. Kuv au ntag ho nej tsis noj. Au. Ib chim txog tom tsev tau muab noj nrog mov. Es muab nqa li cas li no? Koj nqa li no. Nplooj. Nplooj qhwv nkaus. Nplooj qhwv nkaus tus pas no ces dam tus me me no. Dam tus me sab pem no thiab. Muab nplooj tso, muab tso nruab nrab nplooj no, muab nplooj tso npog na, qhwv da, qhwv da no. No me nyuam, cov nyuam no rau kuv nkuaj me ko. Yam. Me nyuam na. Peev koj cov me nyuam no kuv tsis au. Mus rau nej ua su. Me nyuam tsis noj no nyoos ntuav kho ceb pas. Muab qhwv thiab, yuav dam. Muab qhwv coj mus, coj mus cia tej tod ntsis. Koj mam li tsev. Nyuj twm, tuaj saib nyuj ne kwv tij ne. Li nyuj tuaj saib nyuj.